El polvo rojo del territorio apache se levantaba en remolinos fantasmas bajo las ruedas chirriantes de las 10 carretas. La caravana, un hilo frágil de madera y esperanza, avanzaba penosamente hacia Silver Creek. Al frente, Samuel Sonrisas Callahan, un hombre ancho de hombros con ojos azules que podía anhelar el whisky o encender una fogata con una broma, guiaba su caballo con aparente calma. «Ánimo, muchachos. Silver Creek promete baños calientes y whisky que no quita el esmalte si es que sobrevivimos a los bichos y a los apaches». Su carcajada era contagiosa, pero hoy sonó hueca. La tensión era palpable como la electricidad antes de una tormenta. La sombra en la carreta. En la última carreta, cubierta con una lona grasienta, viajaba Jedediah Cobb. Flaco como un alambre de púas y con una lengua más afilada aún. ¿Otro día de polvo y miseria? Maravilloso, escupió al suelo, vigilando con ojos inquietos a los demás. Nadie se acercaba a su carreta, su aura de rencor y los olores extraños que a veces emanaban lo hacían repelente. Dentro, oculto bajo un ataúd improvisado forrado con tierra oscura y extraños símbolos, algo dormitaba. Algo que Jet servía con temblorosa obediencia. El mal que avanza silencioso. Las muertes comenzaron discretamente. Primero fue el viejo Ben, el cocinero, que se quejaba de un cansancio abrumador. Su piel se volvió de un blanco serio, sus ojos se hundieron. Murió en su sueño, frío y pálido como la luna. Luego le siguió Mali, la joven costurera. Una anemia extraña, murmuró el médico improvisado de la caravana, inútilmente. La fuerza abandonaba a los viajeros uno a uno. Un sudor frío, una debilidad que calaba los huesos. Samuel observaba con creciente preocupación, su sonrisa habitual convertida en una línea tensa. Las risotadas se apagaron, sustituidas por toses secas y miradas cargadas de sospecha mutua. Los vigilantes de la noche. Y estaban los ojos. Por las noches, cuando el frío del desierto mordía y el fuego crepitaba bajo un cielo tachonado de estrellas, se sentía la presencia. Sonidos de pisadas suaves alrededor del perímetro, gruñidos bajos que no eran del todo lobo, sombras que se movían con una agilidad sobrenatural entre los arbustos espinosos. «Son los Yen al-Glossi», susurró un vaquero navajo, Tomás, su voz cargada de temor ancestral. «Cambiantes. Hombres que toman la piel del lobo, del oso, y cazan a los intrusos. Dicen que no dejan sobrevivientes en estas tierras cuando se sienten profanadas». La advertencia del chamán. En lo alto de un cerro cercano, Trueno Rojo tensaba su arco nuevo, tallado en fresno sagrado. Su corazón, joven y ardiente como el sol del mediodía, latía con el deseo de venganza contra los Basichu que profanaban las tierras de su pueblo. Pero su padre, Nube que habla, chamán de los espíritus del viento, puso una mano huesuda sobre su hombro. Sus ojos, profundos como pozos de noche, reflejaban una preocupación mayor. La fuerza del brazo no basta, hijo mío. El mal que traen esos carromatos no es solo el de sus rifles. Es algo más oscuro, antiguo. Un mal que chupa la vida misma. Debes estar fuerte, no solo para luchar contra ellos, sino para enfrentar lo que traen consigo. Trueno Rojo frunció el ceño, impaciente. ¿Qué mal podía ser peor que los hombres blancos? El ataque diurno. La respuesta llegó al amanecer del quinto día. Con los primeros rayos de sol rasgando el horizonte, un grito de guerra desgarró el silencio. Docenas de guerreros apaches, pintados para la batalla, descendieron de los cerros como un torrente humano. Samuel, aunque pálido y con ojeras profundas, reaccionó como el veterano que era. A las barricadas. Fuego a discreción. Protejan a los débiles. Los rifles Henry y los revólveres Colt resonaron, llenando el aire de humo y plomo. Los apaches luchaban con ferocidad, pero las armas de repetición y la desesperación de los blancos, aunque debilitados, hicieron mella. Trueno Rojo, luchando con furia pero con la inexperiencia de su primera gran batalla, vio caer a compañeros. Su ataque fue repelido, dejando un reguero de muerte en ambos lados y un sabor amargo de fracaso. La revelación y la noche de sangre. Esa noche, la caravana era un campamento de fantasmas. El miedo había reemplazado al cansancio. Fue entonces cuando Sara, buscando a su hijo perdido, se acercó a la carreta de Jeff. Lo encontró inclinado sobre un saco, sus hombros sacudidos por sollozos o risas. Al acercarse, vio el horror. Jeff no lloraba. Bebía. Con avidez bestial, chupaba la sangre del cuello abierto del niño. Sara lanzó un grito que heló la sangre.
Jet se giró, sus ojos brillando con un rojo innatural, su boca ensangrentada retorcida en una sonrisa de pesadilla. Tarde, mujer riendo desquiciadamente. Y de la carreta, como una pesadilla cobrando vida, surgió eso. No era un hombre. Era una silueta alta, demacrada, envuelta en harapos oscuros. Su piel era la del cadáver que había sido. Pero sus ojos ardían como brasas infernales, y de su espalda se desplegaron unas alas membranosas, como de murciélago gigante, que oscurecieron la luna. El vampiro lanzó un chillido que hizo temblar los huesos. El caos fue absoluto. Samuel, blandiendo un machete y un revólver, gritó órdenes mientras disparaba a la criatura que se movía con velocidad sobrenatural, desgarrándole el cuello a un vaquero que intentaba apuñalarlo. Fuego. Fuego y plata si tenéis. Pero sus balas apenas la molestaban. El vampiro se deslizaba entre las carretas, aprovechando la oscuridad, un espectro de muerte que dejaba cuerpos exangües a su paso. Jed, convertido en un acólito frenético, luchaba con un cuchillo ensangrentado, su sarcasmo convertido en aullidos de fanatismo. La alianza de la bestia y el guerrero. Justo cuando la caravana parecía condenada, nuevos aullidos resonaron, más profundos, más terrenales y a la vez sobrenaturales. Trueno Rojo, siguiendo una corazonada impulsada por las palabras de su padre y la energía corrupta que ahora sentía con claridad, había regresado. Y no estaba solo. Desde las sombras del desierto surgieron lobos enormes, osos que caminaban semi-erectos con inteligencia humana en sus ojos, y coyotes de colmillos afilados como dagas. Los Skinwalkers, los cambiantes, habían venido. No a matar blancos, sino a enfrentar al verdadero mal que envenenaba su tierra. La batalla se volvió una pesadilla de tres frentes. Los vaqueros supervivientes disparaban a la criatura alada y a Jed. Los cambiantes, en sus formas animales, se abalanzaban sobre el vampiro con garras y colmillos, aullando de dolor cuando sus pieles tocaban la oscuridad que emanaba de él. Trueno Rojo, luchando con furia salvaje pero con creciente destreza, se enfrentó a Jed. Fue un duelo brutal, el cuchillo del acólito contra la lanza del guerrero. Trueno Rojo recibió un corte profundo en el costado, pero con un grito que mezclaba dolor y determinación, clavó su lanza en el corazón de Jed. El sirviente cayó, un rictus de sorpresa eterna congelado en su rostro. El vampiro, acorralado por los cambiantes y herido por balas y garras, aulló de rabia. Intentó alzarse con sus alas destrozadas, buscando la oscuridad eterna de su ataúd. Samuel, viendo la oportunidad, cargó con su último cartucho de plata, un regalo de un viejo cazador, y disparó. La bala impactó en el hombro del vampiro, haciéndolo retroceder con un chillido agudo. Fue el instante que necesitó Trueno Rojo. Ignorando el dolor punzante en su costado, saltó sobre una carreta volcada y, con la fuerza desesperada de su linaje y su juventud, descargó un pesado garrote de madera de mezquite, bendecido por su padre. Sobre la cabeza del vampiro. Hubo un crujido siniestro, y la criatura se desplomó, inmóvil. El amanecer de cenizas y tristeza. El silencio que siguió fue más aterrador que la batalla. La luna comenzaba a ceder ante las primeras luces del amanecer. El suelo estaba sembrado de cuerpos, vaqueros con rostros de terror congelado, guerreros apaches caídos con honor, las formas bestiales de los cambiantes que no habían sobrevivido a la magia oscura del vampiro. Y los restos retorcidos de Jed. Trueno Rojo, tambaleándose, con la herida en el costado manando sangre oscura, se apoyó contra una carreta semi-destruida. La luz del amanecer, fría y pálida, tocó el cadáver del vampiro. Como si fuera yesca, la carne del no muerto comenzó a humear, luego a arder con una llama fría y silenciosa. En segundos, no quedó más que un montón de cenizas grises que el viento matutino empezó a dispersar sobre la tierra sagrada. Samuel, cubierto de sangre ajena y propia, con el brazo vendado toscamente, se acercó cojeando. Su mirada recorrió el campo de muerte, luego se posó en el joven guerrero. No hubo palabras de agradecimiento, solo un asentimiento grave, un reconocimiento entre dos soldados que han visto demasiado. Samuel recogió su sombrero perforado por una bala y se alejó, llamando a los pocos supervivientes blancos para buscar a los heridos. Trueno Rojo cerró los ojos. El dolor de su herida palpitaba, pero era nada comparado con el dolor en su corazón al ver a sus hermanos guerreros, a los cambiantes que habían dado su vida, tendidos en el polvo. Su padre tenía razón. El verdadero mal era insidioso, venía oculto, y su derrota tenía un precio terrible. Pero mientras observaba las últimas cenizas del vampiro volar llevadas por el viento, un sentimiento profundo, más allá del dolor y la tristeza, brotó en su pecho: orgullo.
Había enfrentado la oscuridad ancestral, había protegido la tierra. Había vencido el mal. El sol naciente, bañando el desierto ensangrentado en una luz dorada, parecía limpiar la corrupción. El precio había sido altísimo, pero la tierra sagrada estaba, una vez más, libre. Y él, Trueno Rojo, aunque herido y con el alma marcada, había dejado de ser solo un joven guerrero. Había nacido un protector.